Kastalatibyan! Ket ita! Adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Naragsak ti pamilya no responsable ti ama. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Anyamatan ti kastoy abiyag, Pedro Lakay. Paskuan, ngamawan pa'y maigatang iti regalo kumapara kadagiti anak ta. Kay, ano kumangit isang itam bita? Masyanak nga rod kadakwada. Gaputa pimpiman damot Lakay. Awan man la naawat da regalaw. Sana kasla kadagiti anak ni Panyang. Anagado a regalo tinawat da. Ay, kut, kastalatibyan ah. Nudad duma, adda maawat mo regalaw. Nudad duma, awan. Kastalatibiyag, bakit? Day tala ti amumot ngay baga. Kastalatibiyag, kastalatibiyag. Makauman day tasang kabalikas mo. Ay, kipudno, may. Kastala talaga tibiyag, bakit? Kasanumot nga men ang maigatangak dagiti anak ta iti regalo da. Kat awan mo't igatang kaw. Takasanumot nga men, awan mo't trabaho. Hindi ka kadyagdanag, bakit? Mangsapulak to iti trabaho. Kaanon to pay? Ay, namang sapulak to ah. Ay, huwag nga, bakit? Hingga mga rod isak doon ni bakit tinang. Tatangdanan nakakanaw. Anya? Siya? Di pa'y lasik ha? Tawan mo't kukuha. Umay nga rod ni pare Jimmy inton madamdama kat ag-billiard kamay. Day tala ti ubraam itinal daw. Tagbilyard. Alagi din. Hingga isak doon ni Nana Tinang. Isupay titangdan mo kan Juana. Sige, Cora. Punwang daytoy dramwan. Wala na. Agam apay ngamin asikat aksak daw. Apay asaan anila kay mo. Kat isumot ti kunak atang danak kuma. Agbilyard ta kanukin ni Jimmy, nana. Ay, anyan. Sige, nana. Rugya kun ti agsak do ijay ubog. Tapno mapunno adagos to'y dramyaw. Merry Christmas, Edna! Nagmayat na maipatpatangata nga sunata Christmas song. Merry Christmas! Ading Edna, beautiful! Merry Christmas mat kada kayo adwa. Manong Jimmy, Manong Pedro. Oh, anya tigatangan nyo, Manong Jimmy, Manong Pedro. Saan kami agumatang, Edna? No, diket. Umutang ni pare Pedro iti arak kan pulutan ni. Nagpintas ka talaga, Edna. Ay nawawan la kumatasawa, kinaram ka. Ay, hey, si Kamot, Manong Pedro. Sige, pautangan ka. Uy, day, tama na, Edna. Talaga napintas ka. Ay, nawawan asawa. Talagang arman ka kahit Edna. Wunan, di da kun patiray ukan. Mabit lang tamangala ak iti arak kun pulutan. Ay, si kamot gayam day ta sarsarunwag amagmag na panyang. Sa dino ti papanam, ta nakapulis ka man. Inakman makitsenda, gumatangak iti pang Noche Buena. Ay, imbag ka pa'y Tada pang Noche Buena yaw. Ngamda kamay, ay, awan apulaws. O di, umay kayo latan iti balay. Kababain mo't panyang. Aguray ka. Idi pa'y lagsapa nakita kang agsaksak do. Namin ano kan nagsubli-subli. Di ka di mabambanaw. Insakdwak ngamin ni Nana Tinang. Kalpasan na, nagpasakdumot ni Nana Bekang. Kabailam? Ikarkarigatak tawan mo't sa bali apakituggadak ita. Ngam siya, jak kabailan ti agsusuon iti timba. Ken, jak kabailan ti agawit iti nadagsan. Imbag kang kaata kabailam. Ikarkarigatak panyang. Ngamin kasapulan nga ramidag. Tanudyak aramidan. Matay mo't iti bisayn dagiti anak ko. Ay, agyaman na. Nakagatang akong itibagas kan sidaan. Bakay! Nangabagak iti bilyard. Ay, agkan ka man. Ay, check! Di nakman agkan si ka. Agat arak ka. Hindi bakit mo? Nakainom maglagmot na.
Naginom kami ngamin ka ni Pare Jimmy. Kabayatan ti pa nag-billiard may. Day talatan ti amom nga aramidal. Awan mo't maitulong na day ti pamilyam. Ay, ayam lang. Saan na balay? Saan mo tasugal? Kahit day talatan agay ayam iti bilyard ti kukuamaon. Makagatang ka di day iti bagas wano si daan. Saan na bali, ah? Tada mo day ta ginatang mo abagas kan si Daan. Bakit? Ay, Pedro, no di ka pa'y lagbalbalew. Talaga nga isublikan kinitatang mo. Di awanin ti asawam no isubli na kinitatang ka. Ay, uray awanan asawak. No sa dotto pa'y matlakas kan ka. Unay laki ni bakit ko na ya. Di ka kadi agumuungat tanay. Paskwan. Ay, nalakay aya. Kasano ajak ako nga kat awan pa'y panagpursigay. Di mo pampanunutan no agbisin dagiti anak mo. Nalaki din. Nagluto kan bakit? Tamangan tayo. Mabisina ka. Aw, Pedraw. Anya nga tilutwan yaw para itinut si Buena yaw. Ay, awan nga ro tatang. Sige man, no adayag mo aluton may. Awan may gatang may. Kasano nga main nga aday gatang mau, kat di ka matagtrabahaw. Awan nga ro ti pagtrabahuan. Kasanaw, kat di ka matagsapaw. Ni mat bakit mau ti agsapsapaw para iti kanan yaw. Sa nabali at kabalan na may. Ay na, Pedraw. Siya ti mababain iti kinasanot mau. Irresponsable kang ama. Sa anak mo't akasta nga amam. Hanggang apay akasta ka. Mang sermon kay man ako nakon. Pasko ay tatatang! Pasko! Laglagi pa dito nga ibagakan ka, Pedraw. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. Ah, Imulam day ta iti panunot mo, Pedraw. Pare Pedro, adda ka di arak mo dita. Agsat taman. awan arak ko Pare Jimmy. Sayang. Agsat ta ko ma. Kabayatan ti pa nagbilyard ta dito paraangan nyo. Ay, sige. Ibaon ko ti anak ko nga umutang iti arak kan pulutan iji store ni Edna. Sige na pare. Sigurado apa utangan na taday jay. Takursunada na kan samat. Ah. Ay, gagangay Tanatar ka nga ro da tao. Nasaysaya at no si kaamis mo ti mapan umutang pare. Ta sigurado nga ikan na ka. Nabartakon pare Pedro. Apa nga nabarta ka? Siya ka, saan pa'y mait? Saan ka nabartak pare? Intaman nga ro DJ store ni Edna. Need na. Intan pare tayaram ka man. Nagbagay kayo kada dua. Napintas ni Edna. Kat natayar ka man. Ano na? Natayra ka talaga. Hindi man nga rin armanid na pare. Asawak man. Yan! Nay, nabartag kayo adwa. Manong Pedro, Manong Jimmy. Amom ka di, Edna. Talaga kursunada na ka ni Pedro. Oh, Juan, Edna. Ay, gusto ka talaga kan ka. Nay, anya ka diti sasawam, Manong Pedro. Eh, Ay, agawid kayo git din. Tanabartag kayo. Nagpintas ka talaga, Edna. Inagkam ti bibig ko. Bastos! Anay ko. Anay. Awan mo, Pedro. Yung pana ka ni Edna. Idarom kayo! Bastos kayo! Awanin bibiyang ko kan ka, Pedro. Ala, agawid kan ijay ayan ni tatang mo. Tasaan da kan akasapulan dito'y balay. Inagkam ni Edna, gaputa na bartag ka. Anya nga ita, pagmultangan da kan. Sorry bakit? Kastala tibiyag, Tao akla nga kamalay. Ay, di mo irason dayta, Pedro. Ta talaga nga awan manak mo. Ala, pumanaw kan dito'y balay. Ha? Papanahon nak bakit?
Apay nga eh. Agawid kan, ijay balay ni tatang mo, Pedro! Ah. Gaputa awan matla ang serbim a padre de pamilya! Kwa bakit? Paskuan. Noche buenan to intong rabiin. Ita pa panahon na. Ay basta pumanaw kan! Sa anak ka naragsak ng Noche Buena, no makikita ka! At iti pansit kan salad, Cora. Imbag lama inayo na pagsasangwan nyo into Noche Buena. Idisukon dito ilamisaan nyo, ah. Agyaman ak panyang. Kinaadok tinagluto, tapno maikan ka. Ay, kan inak pa'y mangala iti daduma alinuto. Ala, agyaman ak apanyang. Ay na, imbag ka pa'y. Makitak tiragsak di tarupam. Ay na, Cora. Kastala ti biyag, ah. Agragsak tayo, mat. Sana pa, siga parikot ti pampanunutan. Naragsak ka, gaputa responsable nila kay mo. Day tamo ti pagyamana, Cora. Talaga amanakam nila kay ko. Nagagat nga agtrabaho. Tadi na kayat nga agbisin kami a pamilyana. Ken di na kayat nga agbalinak akasken ka. Ha? Asi ka ti agtrab-trabaho. Idin to tadamot nila kay mo. Ay na, day tangarod panyang. Tanagmalas ako na iti asawa na tumpungag. Kastala ti biyag, Cora. Kat amaw, nagbalbaliw tumatlaon nila kay mo. Panyang. Ala, di ka nagsangit. Di mo panunutan nila kay mo. Agragsak ka kiti, Cora. Madini ka na yun nga agkonsumisyon. Madadaol, kiti napintas mo. Aw, sa dinong aron ita ti pangalaam iti pagmultam, gapaw iti kinadursok mau. Awan nga ron tatang. Ay, pangasyo man tatang. Tada kayong tagbayad iti multak. Sa nabalay tabayadak tao. Mangsa pulak iti panggadak. Kalpasan ti Paskwa. Ay, una yon ti kasta nga aramid mau, Pedro. Mangibabain ka. Kwa, tatang. Sige, pabuludan ka iti pagmultam. Ngem, naskain nga agtrabaho ka, tapno mabayadan nak. Uwing tatang. Agbalbaliw kan, no napatagkan ka ti pamilya. Ay na, nagmayat na maipatpatangatang a Christmas song anak ko. Nanang, Ala anak ko, mangantayo. Adaw ti pagsasangwan tayo ita Noche Buena. Adda pa'y ginatang ko alitsyon manaw. Ken adaw pa'y tiinted ni Antiyo panyang apansay. Salad, barbecue, cake ken spaghetti. Nanang, ayan ni tatang. Uwan nga ron nanang. Da tayo kadila at talutag na chibina. Ngun anak ko. Nanang, May mayat kumanod da ni tatang. kasla nga minsan anaragsak no da tayo laon. Ha? Ha? Ay, siya kundi mangilukat nanang. Amang ano ni tatang daytan. Ha? Tatang? Lolo? Merry Christmas, anak. Merry Christmas, apaw. Merry Christmas, tatang! Lolo! Nagmayat ta kanta ti Paskwa, ang maipatpatukar di ta radyo yaw, Cora. Iswarumbang adanggayan tayo mat iti ragsak. Kasanumat ngamin tatang. Dayta anak yo. Irresponsable. Iso a pinapanaw ko. Bakay. Ikaray, nagbalbaliw ako. Ikaray ka talaga. Laglagi pong akanaya unta imbagakan ka, Pedro. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. Uwan, tatang. Sige, ikak iti sabali pa'y agundaway ni Pedro, tatang. Tano saan latang agbalbalew, talaga sina akong. Maawatan ka, Cora. Wapay akasta ti sao. Tatalagamat nga may nga irresponsable ni Pedro. Isuasi ka, Pedro. Pangaasay, tapanunutam dagiti anak mau. Uray irresponsable ka nga amada. Ngam sa pulen da kalata ita Noche Buena. Naragragsak ka no adda ka. Apay, di ka di makonsensya. Napatag ka kadakwada. Ngam saan da napatagkan ka, ha, Pedro? Ah? Ay,
Suray anak kaw, ah. Ikarik, agbalbaliw ako. Di kay agdanag. Tanood dantong trabaho, igatangan kayong to itinapintas abado yaw. Thank you, tatang. Thank you, tatang. Baka manin nakmad bakay. Ikarik, agbalbaliw ka talagaan. Sige. Napakawan ka, lakay. Agyaman nakbakit. Ay, Na. Hindi nakarapupan iti na irutan. Wala. Anya pa'y laang ti aramiden tayaw. Mangantayon Tanay, nagadaw to insagana yu amakan. Tatang. Sige, celebraran tayo ti Noche Buena. Pare Pedro, agbilyard tamanan dito parangan niyo. At dawit kong arakan pulutan. ay, kwa paray. Sanay. Ha? Diyak kaya ti mahang ubar. Ada trabaho inton bigat iji ilay. Ay adang trabaho. Uwan paray. Ne, mas dawa ka. Kunak man nun, bakit mo tiag trabaho para kin ka? Nagbalbaliw akon paray. Aya! Iso asi ka. Agbalbaliw ka matan. Tapos to, ti ko na ni tatang ko paray. Ako na. Naragsak ti pamilya. No responsable ti ama. Ha? Agpada talang akong sumisyon ti asawa da paray. Isong agbalbaliw ka. Iti kasta, agbalin mo't ang naragsak ti pamilyam. Agbalbaliw tan paray. Agbalinta ko man a responsable. Tapno naragsak ti pamilya ti tunggal may sa kadata. Titan gagayem, tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Naragsak ti pamilya, no responsable ti ama. Tampok ditoy programa tayo. Kasta la ti biyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Ken iti madireksyon ni Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kasta la ti biyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.